Hola amigos, sean todos muy bienvenidos a este canal. El día de hoy vamos a ver por qué tenemos ruidos extraños al momento de que frenamos. Razón número uno y la más probable. Tal vez tus pastillas de frenos ya no tengan vida útil, así tal cual como ustedes lo están viendo. Nosotros debemos de tener la precaución de siempre realizarle el mantenimiento de frenos a nuestro vehículo para que esto no llegue a ocurrir, ya que si esto ocurre nos va a rayar nuestro disco y esto va a evitar que nosotros lo podamos rectificar. Además, si ustedes observan, esta es una pastilla que aún tiene vida, pero ¿qué pasa si llegamos a este extremo? No nos queda pastilla, prácticamente nuestra pastilla va a empezar a rozar aquí el borde del disco, que es una parte que frecuentemente no toca, y claramente al estar tocando en este borde nuestra pastilla va a comenzar a hacer ruido, y no solamente eso, también va a estar dañando nuestro disco de freno. También debemos de saber que si nosotros vamos a cambiar pastillas de freno nuevas, debemos obligatoriamente cambiar el disco de freno por uno nuevo o rectificarlo. También deben recordar que hay algunas marcas que no permiten rectificar el disco, hay que cambiarlo por uno totalmente nuevo, sí o sí. ¿Qué va a pasar también si yo abuso del rectificado del disco? Este disco se va a adelgazar mucho. Esto va a hacer o va a provocar que nuestro sistema de frenos se caliente más de lo debido. Va a cristalizar nuestras pastillas, obviamente va a producir ruido. Si yo cambio pastillas de frenos sin rectificar el disco de freno, también me va a provocar ruido, no voy a tener un frenado estable. Si ustedes quieren saber más sobre el tema, si es que puedo cambiar pastillas de freno sin la necesidad de tener que rectificar mis discos de frenado, en la descripción de este video y en los comentarios les dejaremos un video completo que ya tenemos hablando sobre este tema. Otro factor que puede estar provocando ruidos en nuestro sistema de freno puede ser esta lata que está acá atrás, que es bastante delgada. Simplemente es una protección para que no nos salte barro o alguna piedrecilla en nuestro sistema. Al momento de trabajar nuestro sistema de freno, o tal vez nosotros anduvimos en el campo, nos entró una rama, cualquier cosa, esta lata se pudo haber apegado a nuestro disco. Hay que recordar que este disco gira a altas velocidades y eso va a provocar un roce en esta lata y también puede estar provocando algún tipo de ruido al momento de estar conduciendo o simplemente al frenar. Otro factor que puede estar provocando ruido en nuestro vehículo son estas latitas que ustedes están viendo acá. Estas van aquí en esta posición y en ellas se va a deslizar nuestra pastilla de freno hacia adentro y hacia afuera. Y si nuestras pastillas de freno o esta lata ya está oxidada, no va a permitir el libre desplazamiento de nuestra pastilla. Esto también va a provocar tal vez un desgaste prematuro de la pastilla de freno y también ruido en nuestro sistema. Recordar que estas latitas también son sometidas a altas temperaturas y tienden a deformarse, así que es importante que en cada cambio de pastilla de freno nosotros reemplacemos estos seguros. Obviamente, si nosotros tenemos en mal estado estos seguros, van a provocar ruido, también lo va a provocar la ausencia de ellos. Hay gente que ya cuando están en mal estado simplemente los quita, no los vuelve a cambiar. Por eso es importante que nosotros no compremos las pastillas más económicas, ya que generalmente no incluyen estos seguros, o simplemente comprarlos por separado. ¿Y por qué va a provocar ruido si no están estos seguros, estas latitas? Ya que el espacio que ocupa esta latita, la pastilla simplemente va a andar flotando acá adentro. Y con las vibraciones o las imperfecciones del camino, esto va a vibrar y va a provocar obviamente ruido acá en nuestro sistema. También es muy importante que nosotros mantengamos lubricados estos bujes, tanto el de arriba con el de abajo, ya que si nosotros no los lubricamos como corresponde, estos se van a desgastar y va a producir un juego en el interior de nuestro caliper, lo cual hará que vibre el caliper provocando ruido en nuestro sistema. Esto se debe hacer con una grasa especial para frenos de alta temperatura. Ahora, ¿qué pasa si yo no lubrico con una grasa de alta temperatura? Estos bujes internamente tienen una gomita, la cual se va a comenzar a dilatar, a expandir.
la cual se va a romper y se va a atascar el buje en el interior, el pasador. Y al momento de querer sacarlo, se va a transformar en una batalla querer quitarlo. Pero yo ya también tengo un video completo hablando sobre el mantenimiento del sistema de frenos delantero de tu vehículo, el cual también te lo voy a dejar en la descripción de este video y en los comentarios para que tú lo puedas ver. Otra causa probable de que nuestro sistema tenga ruidos es el cristalizamiento de nuestras pastillas de freno. Miren esta pastilla como está. La vamos a lijar aquí en una superficie plana y después vamos a ver cómo queda después de lijarla. Coméntame acá abajo en los comentarios si has podido notar algún cambio después de la lijada que le hemos dado a nuestra pastilla. Y es así que con un mantenimiento de frenos nosotros podemos detectar a tiempo cuando nuestra pastilla de freno ya termine su vida útil, para así evitar que ésta raye nuestro disco y nosotros podamos reemplazarlas. También con esto hemos aprendido lo importante que es que al colocar una pastilla nueva nosotros cambiemos nuestro disco de frenado o lo rectifiquemos según sea el caso. Así que acompáñenme que ahora vamos a ir a ver el sistema de balatas, que es algo muy similar. Ahora ya estamos acá con las balatas. Quiero que observen cómo se encuentra esta balata y cómo va a quedar después de que apliquemos nuestro lijado. Acá claramente esta balata puede estar emitiendo algún tipo de ruido desagradable al oído del conductor. Pero una vez que le quitemos el cristalizado ya quedará solucionado este problema. Recuerda que si tú quieres aprender a realizarle esta mantención a tu sistema de freno, en la descripción de este video y en los comentarios te dejaremos el video completo para que lo puedas ver. Y así ya podemos ir observando el cambio que ha tenido esta balata a los pocos minutos de haber pasado nuestra lija. También es muy importante la limpieza en nuestro sistema de freno, ya que en el sistema de tambor no hay una parte donde evacuar las partículas que se van desprendiendo de nuestra balata. Estas partículas también pueden provocar que se raye nuestro tambor de freno. Recordar también que si nosotros cambiamos balatas de freno nuevas, también debemos de rectificar nuestro tambor de freno o reemplazarlo según corresponda. Esto también podría provocar ruidos molestos tanto como para el conductor o personas que se encuentren en la vía pública. Coméntanos tú también en los comentarios qué otra situación te ha provocado ruidos molestos en tu sistema de balatas y tambor. Y como les dijimos con anterioridad, también es muy importante la limpieza en nuestro tambor de freno, ya que por aquí no tiene por dónde escapar la basura o las partículas metálicas que se van desprendiendo durante el frenado de nuestras balatas de freno. Ahora, si te ha gustado este video, déjanos tu dedito para arriba. De esta forma nos ayudas a que este video llegue a más personas como tú. También coméntanos tú qué otra causa conoces que provoque ruido en nuestro sistema de freno. Y también suscríbete a nuestro canal, ya que de esta forma nos incentivas a nosotros a crear más contenido como este. Nos estaremos viendo en un próximo video.